Venüs HT şömine serisi hem minimum oranda dekore edilmiş bir çatı katıyla hem de geleneksel bir evle bütünleşebilir. Bu şömine serisini özel kılansa, şömine ateşini odanın istediğiniz yönüne çevirmenize imkan veren döner ayaklığıdır. Şömine küçük bir hareketle 360 derece çevrilebilir. Farklı ebatları ve çeşitleri vardır. Dilerseniz maksimum oranda ateşi görebileceğiniz çerçevesiz cam kapak. Buna küçük veya büyük çerçevelerden birini seçebilirsiniz. Venüs HT serisi, şöminelerin yanma odaları Venüs serisi ile aynıdır. Bu yüksek tavanlı odalar ve çatı katları için ideal çözümdür. Bu şömine serisini odanızın ortasına herhangi bir problem olmadan kurabilmek mümkün.